He can teach you from morning till night, oh, but in the end, na so so confusion. Yeah. Wahala teacher. Bang bang. Yes. Good evening. Good afternoon. Who be that? She what? Na me, Uncle Wowo. Who be Uncle Wowo? Na teacher I be. From where? I dey come outside now. You dey inside, dey ask me. Wetin happen? Your father pay for lesson. He say make I teach you for lesson, so I dey come teach you now. I no dey ready for any lesson now. You say wetin? I say I no dey ready for any lesson now. Ah, see this girl. No be you be Precious? Na me be Precious. I say I no dey ready for lesson now. Precious, come outside abeg. I no get time. Make we just teach quick quick. Your father say you need am. He don pay me. No need to worry. I just come, make I teach you dey go. Na by force? I say I no dey ready for lesson. I say dey come outside now. Your papa don pay me for the lesson. Ah, na by force? Good afternoon. Good afternoon. Wetin happen? You dey forget yourself? Na Precious I dey. Precious. As I don hear say we dey talk, you say Precious, Precious. Na me be Precious na. Wetin happen? Okay, na you be Precious. No, na you be Precious. Jesus! No. Oga. Eh? Wetin you dey find? Na me be Precious. Who you? No, your papa pay me. Say make I come house, give me the address. Say Precious go dey house, make I teach am small thing for JAMB. Now I dey come now. Say na Precious. I come dey realize say wait, no vex, na you be Precious? Me be Precious. No, it doesn't work like that. No, na me be Precious. Ah. No, Precious na man name. Na me be Precious. Na my father don already pay for the lesson. This thing. Why you go? Na me be Precious. Precious na man name. Man dey bear Precious. Eh, na now you know say man no dey bear Precious, and you come dey shout Precious, Precious. Oga, na me be Precious o. Okay, you see how e go be now. Now I don realize say na you be Precious. Be as if your father come now, you go tell am say I come. Me and you don see. Because I been think say the Precious na woman, I no know say Precious na man. So how e be now? I no go fit teach man. So if your papa come, tell your papa say you go teach me. You want make I boot you from ground? She what? Make you teach me. My papa don pay for the this thing. Wetin be your problem? Na teach me. Na me be Precious. Bros, calm down. Phone down. No, let's come to an understanding. Which understanding? Who understand with you? Teach me. My papa don pay na. No be you talk am say him pay. No, the thing be say, but when your papa tell me say make I teach Precious, I think say Precious na woman. I no know say man dey bear Precious. You don buy na. So na your papa na him confuse me, and as a teacher, I don collect him confusionism. Will you keep quiet? So you tell your papa say me I don come, and me and you don see, and I don teach you. You understand? You never teach me o. So if you like say you think say I dey play o. You think say I dey play? So my papa pay finish, you no wan come teach me, you wan come dey carry, and you don see the Precious wey you dey find. I no know say the Precious na man, na man na. No, but now wey you don know. I no fit teach, I no dey teach man, bros. You go teach me today o. Ah, no. You go teach me today. Me and your papa no agree how the matter be. Leave am na. You go teach me now. Yaba, na wetin my papa dey always dey complain of na you carry come like this. I believe say na me you wan come teach. Na me be Precious. No, your papa no tell me say na man Precious be, so I no plan for man. You don enter today. Today you go teach me and I go learn am. Na by force? Na by force. Bros, I no dey teach. You wan see problem? You never see problem. I go kick you from ground now. Leave am na, I say. Leave wetin? That this thing drop for here. Leave wetin? I look like who dey play for your eye? Na by force to teach again. Eh, so make the school fees now waste. I no dey teach. Okay, tell your father say I go refund the money. Okay, you go refund which money? Say na this one now you want. Why dey still teach? Keep am na, I no dey teach man. Oga, come o. Hey! Sit down, wait, calm down. I go carry chair now, come give you, and you go teach me. Shebi dem don dey pay you now. Eh. Dem no hold you. Oya, wait. Okay, you wan carry chair give me, ma. Ma carry chair come give me, make you teach me. At least this ones wey dey here, I go learn before. Go bring the chair now. Just calm down. No be wetin you dey carry dey fight. Me and you dey get problem. Go dey bring the chair now. That was me and you. Go dey bring the chair. Yeah! Yeah! Yeah!